ʻOtua, ko e koto moʻui mo e koto mālohi. Pea māsila ange he heletā fakatoumata fuape ʻo ne ʻasi atu ʻo maioioʻi ʻa e loto mo e laumālie, ʻa e hokonga pea mo e uho, pea ʻoku ne vavangaʻi ʻa e ngaahi holi mo e fakakaukau ʻa hotau loto. Monūʻia ka ko e tangata ko ē kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ke tau lotu. Hāʻele mai ʻo malanga, hāʻele mai ʻo folofola. Hāʻele mai ʻe ko e Tamai ko ē ʻa māmani, ʻo ke folofola ki he kau tamai kotoa pē ʻo Tonga. Hāʻele mai mo ha ivi mei he langi, ʻo tongi ke loloto hoʻo folofola ki homau loto mo ʻemau moʻui, ke mau ʻilo ko e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻoku mau moʻui ai, pea ko e hala angatonu mo faitotonu mo māʻoniʻoni ʻoku ke finangalo ke mau fou ai. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 475 ʻo e himi. Monū ē ka lau ki muʻa hoto tauhi ʻe he ʻOtua. ʻEne fakaʻauha mai ʻene ngaahi tāpuaki. Tuku hifo ʻa hoto kaʻate tala ke nau hapai hake. Hoto kāinga, tamai, faʻē, mei ʻOtua kotoa pē. He fonua ke nofoʻanga, he musie mo tafala. He ʻatā mo ʻato fale ne fai kotoa pē. Hota kofu naʻa ne ngaohi. ʻAna ʻeta meʻatokoni. ʻOku tō mei langi ʻa e lelei ni fuli pē. Pea tau ʻatu ni kotoa, fakafetaʻi ʻemau koloa, te tau faingisia kāinga huanoa ʻEiki na. Pea tau tui te ne lava ʻetau ngaahi faingataʻa, pea tau nofo fiefia, taau mo hotau monūʻia. ʻatā ke u meʻa pē ʻo ʻolunga, ke tau fai ʻa e lotu ko e tetiume. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻOtua, ʻoku mau fakahā ko e ʻEiki pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku hū kiate koe ʻa māmani kotoa, ko e Tamai lauikuonga, mo e kau ʻāngelo mo e ngaahi langi, mo e houʻeiki ʻo e ʻunivēsi, nau kalanga taʻetuku Hosani, mo e kau selupimi mo e selafimi, nau kalanga taʻetuku ho hiki. ʻEi māʻoniʻoni, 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 ʻa e ʻAfiona ko Sihova Sāpaoti, ʻoku fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi he teunga ho lāngilangi. Ko e faʻahi lelei ē ʻa e kau ʻaposetolo, ʻoku nau vikia ho ongoongo, ko e fakaʻilonga, faʻahinga fakaʻilonga ʻa e kau palōfita, ʻoku nau fai pē ho vikia. Ko e hosite ngingila ē ʻa e kau maʻata, nau vikiviki ho huafa. Ko e siasi tapu ē ʻi māmani kotoa, ʻoku fakahā ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ena ʻa e Tamai, ʻoku taʻetaʻe ʻa ho lāngilangi. Ko e ʻAfio ena ʻa e ʻAlo, ko e ʻAlo moʻoni mo taha, ʻoku ʻoʻona e fakamālō. Ko e ʻAfio ena mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko homau taukapoʻi. ʻE Kalaisi, ko koe ia ko e Kingi ʻo e kolōlia, ko e ʻAlo ai pē koe ʻo e Tamai ʻo lauʻitāniti. Ka ʻi hoʻo fai ke fakamoʻui ʻa e kakai, naʻa mo e manava he tāupoʻou naʻe ʻikai te ke tokaʻi. Pea hili hoʻo laiki ʻa e huhu ʻo e mate, naʻa ke fakaava e puleʻanga ʻo e langi ki he kau tui kotoa pē. Pea ko e nima toʻomataʻu eni ʻo e ʻOtua ʻoku ke ʻafio ai. ʻI he kolōlia ʻo e Tamai, ʻoku mau tui pē te ke haʻu, ko homau ʻEiki fakamaau. Ko ia ʻoku mau kole atu ai ke ke tokoni ho kau sevāniti ʻa kimautolu naʻa ke huhuʻi ʻaki ho taʻataʻa mahuʻinga. Ke lau kimautolu mo ho kakai maʻa ʻi he kolōlia taʻengata. ʻEiki, fakamoʻui ʻa e kakai ʻoʻou pea tāpuaki ho tofiʻa totonu. ʻAfio ko homau Tuʻi, ʻo langomi mo langomekina ke taʻeluluʻi ʻi he houa kotoa pē ʻo e ngaahi ʻaho ʻoku mau fai ho fakamālō, pea mau fakahīkihiki ho huafa ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEiki, ʻaufeitaulalo mai he ʻaho ni ʻo tauhi kimautolu ke taʻefai ha kovi. ʻE ke ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona, ʻio, ke fai mai ho ʻaloʻofa. ʻEiki, ke hoko mai ho ʻaloʻofa, he kuo mau falala ki he ʻAfiona. Ko koe ʻEiki, kuo tuʻu ai ʻa ʻeku falala, ke ʻoua naʻa ku puputuʻu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE melino. ʻE ʻOtua, ko e tupuʻanga koe ʻo e melino, pea ko ho manako ʻa e feʻofoʻofani. ʻOtua, ʻemau ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona ʻemau moʻui taʻengata. Ko e tauhi kiate koe ko e tauʻatāina moʻoni. Ke maluʻi ʻa kimautolu ko ho kakai vaivai ʻi he ʻahiʻahi kovi kotoa pē ʻa homau ngaahi fili. Koeʻuhi ke mau falala ʻaupito ki he ʻAfiona, ʻo ʻoua te mau manavahē ki he mālohi ʻo ha fili ʻe taha. Ko e meʻa ʻi he ivi ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ke tau hūfia ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi. ʻE Sihova ko ʻemau Tamai Fakahēvani, ko e Māʻolunga mo e Māfimafi, ko e Kingi ki he ngaahi kingi, mo e ʻEiki ki he ngaahi ʻeiki. ʻOku ke ʻafioʻi mei ho ʻafioʻanga ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nofo ʻi māmani, Mau kole fakamātoato kiate koe, ke ke ʻafio ki homau Tuʻi ko Kingi Tupou Ono. Pea ke taufetuʻu kiate ia ʻa e tokoni ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke ne tokanga maʻu ki ho finangalo, pea hāʻele ai pē ʻi ho ngaahi hala. Ke ke teuʻi ia ke lahi ʻaki ʻa e nāunau fakahēvani, tuku ke ne lako ʻi he fie fuoloa ʻo mālohi ai pē mo monūʻia. Tokoni ia ke ne fakavaivaiʻi mo ikuna hono ngaahi fili kotoa pē, pea ka hili ʻa e moʻui ko eni, ʻe ʻaʻana e monūʻia taʻengata, koeʻuhi ko homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mou meʻa hifo. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuluaki puka ʻo e ngaahi Saame. Tau lau pē ʻi he founga maheni, tau lau fetaliaki, tau lau fakaʻosi e kupu fakaʻosi, lau fakataha e kupu fakaʻosi. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toukai. Ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae, pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. Ko hono ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻa e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Ngāue ʻa e ʻAposetolo. Te u kamata lau atu mei hono 15 ʻa e veesi ki hono 17, pea hiki mei ai ki he veesi 21 ki hono 26. Tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo vahe ʻuluaki, 15 ki he 17, hiki mei ai ki hono 21 ki hono 26. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea lolotonga ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe tuʻu hake ʻa Pita ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kāinga, naʻe ʻi ai mo e ngaahi hingoa tokolahi. Ko e kakai kuo fakataha ki he potu ko ia, feʻunga nai mo e toko 120. Pea pehē ʻe ia, ʻE kāinga, naʻe pau ke hoko ʻa e folofola, ʻa ia naʻe sinaki folofolaʻaki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fofonga ʻo Tēvita ʻo kau kia Siutasi, ʻa e tokotaha naʻa ne hoko ko e takihala ki he kakai naʻe puke ʻa Sīsū. He ne ʻosi lau ia mo kitautolu, pea ne tō kiate ia ʻa e lakanga ni. Tau hiki mei ai ki hono 21 ki hono 26. Ko ia ʻoku totonu ke fokotuʻu ha taha ʻi he kau tangata kuo nau kau mo kitautolu, lolotonga ʻa e fele mo fafo ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻiate kitautolu, ʻo fai mei he papitaiso ʻa Sione, ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo hono ʻohake meiate kitautolu. ʻIo, ke ʻi ai ha tokotaha ʻi he kakai ni, ke ne hoko ko e fakamoʻoni mo ʻene toetuʻu, fakataha mo kimautolu. Pea nau tuʻutuʻuni ha toko ua, ko Siosefa naʻe ui ko Pāsapa, ʻa ia naʻe fakahingoa foki ko Siusitasa, pea mo Mātaiasi, pea nau hū ʻo pehē, ʻEiki, ko koe ia ʻoku tokaimaʻananga ki ai ʻa e loto ʻo e kakai fuli pē. Ke ke fakahā pē ko e fē ha taha ʻi he ongo meʻa ni kuo ke fili, ke maʻu ʻa e potungāue fakaʻaposetolo ni, ʻa ia ne laka mei ai ʻa Siutasi ke ʻalu ki hono potu ʻoʻona. Pea nau talotalo maʻanaua, pea tonu kia Mātaiasi. Pea naʻe fakahoko ia ʻe he fakataha ki he kau 11 ʻaposetolo. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi e hiva. Fakafetaʻi e lotu. Fakafetaʻi e malanga. ʻA e tui ʻa Sione Uēsilē, ko e hiva ʻa e kau Uēsiliana, ko e lotu ki he ʻOtua mo e malanga ʻaki ʻene kosipeli. ʻAho ni mou malanga mai ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Ko e lotu fakalaumālie, ko e hiva kelesiʻia. Tauange tāpuaki ʻe he ʻOtua homou leʻo, ke fakalāngilangiʻi ai e huafa ʻo e ʻEiki. Meʻa pē taha ʻoku fai he feituʻu ko ē te tau ō ki ai hili ʻetau moʻui ko eni, ko e hiva. Ko hoʻo kau ki he hiva ʻa e siasi, ʻoku lēsisita ho sea ke hoko atu hoʻo hiva ʻi he puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. Ke tāpuaki ʻe he ʻOtua pea lāngilangiʻia ʻi he hiva ʻoku feia. Mālō ʻaupito. Lēsoni mei he ʻIpiseli. ʻA ia e ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Sione, vahe 5, te u kamata lau ia mei hono 9 ʻo e veesi, ʻo tuku ki hono 13. ʻUluaki Sione vahe 5, veesi 9 ki he 13. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Kapau ʻoku tau tali ʻa e fakamoʻoni ʻa e kakai, ka ʻoku lahi hake ʻa e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamoʻoni kuo ne fai ki hono ʻAlo. Ko ia ʻoku tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ne maʻu ʻi hono loto ʻa e fakamoʻoni ko ia. Ko ia ʻoku ʻikai te ne tui ki he ʻOtua kuo ne tuku ko e loi ʻa ʻEne ʻAfio, koeʻuhi ko e ʻikai te ne tui ki he fakamoʻoni kuo fai ʻe he ʻOtua ki hono ʻAlo. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ko e moʻui ko ia ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Ko e ngaahi meʻa ko eni kuo u tohi atu kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻio, ʻa kimoutolu ʻoku tui pīkitai ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Folofola mei he Kosipeli, hiki tohi ʻe Sione, vahe 17, veesi hono 6 ki he 19. Pea ko e folofola eni. Kuo u fakamahino ho huafa ki he kakai naʻa ke foaki kiate au mei māmani. Naʻe ʻoʻou ʻa kinautolu, pea naʻa ke foaki ʻa kinautolu kiate au. Kuo nau ʻilo eni ʻoku meiate koe ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ke foaki mai. He ko e ngaahi lea naʻa ke tuku mai kiate au, kuo u tuku kiate kinautolu. Pea kuo nau tali ia. Pea kuo nau ʻilo moʻoni naʻa ku haʻu mei he ʻAfiona, pea kuo nau tui naʻe fekau mai au ʻe he ʻAfiona. ʻOku ou fakakolekole ʻe au koeʻuhi ko kinautolu. ʻOku ʻikai ko ʻeku fai koeʻuhi ko māmani, ka koeʻuhi pē ko kinautolu naʻa ke foaki mai. He ʻoku ʻoʻou ʻa kinautolu. ʻIo, ko ʻeku ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻau, pea ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻaʻaku. Pea kuo fakalāngilangiʻi au ʻiate kinautolu. Pea ʻoku ʻikai te u kei ʻi māmani, ka ʻoku ʻi māmani ʻa e tuʻunga meʻa ni. Pea ko ʻeku ʻalu ʻaku ki he ʻAfiona. ʻE Tamai Toputapu, ke ke tauhi ʻa kinautolu ni ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku kiate au, koeʻuhi ke nau taha ʻo hangē ko kitaua. Lolotonga ʻeku ʻiate kinautolu, naʻa ku tauhi kinautolu ʻe au ʻi ho huafa, ʻa e huafa naʻa ke tuku mai. ʻIo, naʻa ku leʻohi kinautolu, pea ʻoku ʻikai mole hanau taha, ngata pē ʻi he hako ʻo malā, koeʻuhi pē ke fakamoʻoni ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou ʻalu atu ko eni kiate koe, pea ʻoku ou lea pehē ʻi māmani, koeʻuhi ke nau maʻu ʻeku fiefia ʻiate kinautolu kuo kakato. Ko au kuo u tuku kiate kinautolu hoʻo folofola. Pea ko māmani naʻa ne fehiʻa kiate kinautolu koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau ʻo māmani, ʻo hangē ko au ʻoku ʻikai teu ʻo māmani. ʻOku ʻikai te u pehē ke ke toʻo kinautolu mei māmani, ka ke ke taʻofi kinautolu mei he fili. ʻOku ʻikai te nau ʻo māmani, hangē ko au ʻoku ʻikai te u ʻo māmani. Fakatapui kinautolu he moʻoni, ko e folofola ʻaʻau ko e moʻoni ia. Hangē naʻa ke fekau au ki māmani, ko au foki naʻa ku fekau kinautolu ki māmani. Pea koeʻuhi ko kinautolu, ko ia ʻoku fakatapui au ʻe au, koeʻuhi ke kakato kinautolu foki ko e koto fakatapu moʻoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole muʻa e faingamālie ko eni ke u fai atu e talanoa maʻa e fānau, fakamolemole atu ki he siasi kau fōtua pē ʻo fakakakato e fatongia ko eni. Fānau, mālō hoʻomou lelei. ʻOku ou hingoa ko Paula Onoafe Lātū, ʻoku ou lele mai mei Siaʻatoutai. ʻOku ngāue ʻoku fai ko e ngaahi niu Siaʻatoutai mo Haitolokena Huihui, ko ʻema ngāue ʻoku fai ko e tō manioke mo e ngaahi niu. Sai, ko ʻetau talanoa he ʻaho ni, ʻoku ou sio, ʻoku ou fiemaʻu ke ke sio mai. Sio mai ʻo te talanoa, sio mai kiate au. ʻOku fanongo pē ko e Lautohi Faka-Sāpate Kolovai, ko e fika ʻuluaki ia he Lautohi Faka-Sāpate ʻa Tonga ni. Ko ia? ʻIo. Sai. Kaveinga ʻetau talanoa, ʻosi e kiʻi talanoa ko eni, te ke ʻilo ʻoku ʻi ai e tāpuaki ʻe nima hoʻo tamai te ne ʻoatu kiate koe pea toki mate. Fanongo lelei. ʻOku ʻi ai e tāpuaki ʻe nima hoʻo tamai te ne ʻoatu kiate koe pea toki pekia. ʻI nima ke ʻoku ne ʻilo pe naʻe toko fiha e fānau ʻa Sēkope. Hiki pē nima ki ʻolunga. Lautohi Faka-Sāpate lelei taha eni ʻa Tonga ni ʻetau ʻi ai taimi ni. Hiki pē nima, ʻio, ʻio, ʻio. ʻO taua. Te u tali kehe mei ai. ʻIo. Fakafetaʻi. Ko e moʻoni ko e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke fakatemokalati, ko e moʻoni ʻoku tuʻu taha pē. Tau tui ki he tali ko ē ʻa e tangata mei mui, tangata malanga ko ē mei mui, toko 13. Fānau naʻe toko 13, toko taha fefine, toko 12 tangata. Moʻoni pē moutolu ia fānau. Tau tuku ange tautolu e faiako. Sai, ko e talanoa eni, fanongo. ʻIkai ke u toe talanoa ki he taʻahine, te u talanoa ki he fānau ʻe 12. ʻO Sēkope, fānau tangata ʻe 12. Naʻe fakaʻosiʻosi e taimi ko ē ʻo Sēkope ʻi ʻIsipite. ʻO e ofi ko ē ke hoko hono taimi ke hiki, pea ne talaange leva ki heʻene fānau: Mou laine mai hoku vemohenga, kau ʻaʻau atu kiate kimoutolu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko ki hoʻomou moʻui he kahaʻu kilukilua. Ko hai e foha lahi ʻo Sēkope? Fānau ʻe 12 ko eni, ko hai e foha lahi? ʻIo. Ko hai? ʻIo. Lūpeni. Hai fika ua? Sai, ʻalu mai kiate au. Lūpeni. Lea kātoa, Lūpeni. Simione. Līvai. Siuta. Sepulone. ʻIsaka. Kata. Tani. ʻAseli. Nafitalai. Siosifa. Penisimani. Sai. Fanongo mai. Tama lahi naʻa ke tala mai ko Lūpeni. Talaange Sēkope: Lūpeni, laka mai Lūpeni ʻo tuʻu he vemohenga. Fanongo ki he lea ʻa Sēkope, lea eni ʻa e tamai ki hono foha lahi. Ko koe, ko e ʻuluaki koe he fāmili, pe ko e ʻea koe ʻo e fānau mo e fāmili. ʻOku lilingofua hoʻo lea hangē ha vai. Pea ʻikai haʻo tāpuaki he naʻa ke fai angahala. Kapau ko e foha lahi ko ē ʻo e fāmili, sio lelei mai kiate au, sio mai, sio mai. Kapau ko e foha lahi ko ē, fanongo mai. Meʻa ʻe ua naʻe mole ai e tāpuaki meia Lūpeni. ʻUluaki, ko e lea taʻetaʻepau. Ua, ko e fai angahala. Tuku e angahala ki hē, tuku talaange ki he tangata ni ʻoku te ʻalu ʻo faikava, kae lau atu e Tohi Tapu ke ke ʻilo pe ko e hā e angahala naʻe fai ʻe Lūpeni. Ka ʻoku fiemaʻu pē ke pau hoʻo lea. Fānau, fanongo ki he meʻa naʻe tala ʻe Setuata, taʻepau ia. Taʻepau ʻaupito, ʻaupito ia. Haʻu ia e taʻepau, ʻai e pau. Tala atu e faʻē, mohe ʻi ho mohenga, ʻoua te ke toe hola he poʻuli. Taʻepau ia. Ka pehē atu ke ʻalu ki he ako pea ke haʻu he 3, 3 ke tuʻu ʻi ʻapi. Palopalema ʻaupito ʻa Tonga ni ia. Ko e te lea ko ē ki he fānau, ko e 3, ko e 9 poʻuli ia. ʻOua ʻai ke pehē moʻui. Kapau ko e foha lahi koe, pe ko e ʻofefine lahi koe, ʻai ke pau, ʻai ke tuʻu hoʻo tuʻu, mo tautu hoʻo tautu, mo ʻio ʻi hoʻo ʻio, mo ʻikai ʻi hoʻo ʻikai. Ka ʻoku fiemaʻu ke langa e fonua ni, ʻe langa ʻaki ʻa e meʻa pau. Talaange ʻe Sēkope, laka koe Lūpeni ki hē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo tāpuaki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tāpuaki lahi, ko e foha lahi ia ʻo Sēkope. Hoko mai fika ua. Laka fakataha mai ʻa Simione mo Līvai. Naʻa mau tuʻu he femohenga. Talaange ʻe Sēkope, ko moua ko e ongo takaua moua. Ongo māhanga. ʻOku ʻikai ke u faʻa ʻalu atu ke mo faʻufaʻu fono, he kuo mo ʻita kakaha pea mo tāmate. Fakapapālangi ki he fānau, kuo aʻu ki ai e faingataʻa ko eni, ka ko e tāmate kotoa pē ʻoku tupu mei he ʻita kakaha. Talaange leva ʻe Sēkope, mo kātaki hake ki he tafaʻaki ko ē. Neongo mo hoʻomo takaua mo e loto lahi, ka ʻoku ʻikai ha tāpuaki. Pea laka hake leva Simione mo Līvai ki he tafaʻaki ko ē. Laka mai fika fā, tuʻu he tafaʻaki. Talaange ʻe Sēkope, Siuta, ko koe ʻoku ʻi ai e laione ho manava. Pea ko e laione ko ia, te ne puke ʻa e sēpita pea punou ki ai e ngaahi puleʻanga. Kae ʻoua kuo hoko mai e sailo. ʻA e laione faʻahinga ʻo Siuta. ʻA e laione faʻahinga ʻo Siuta. Sio mai kiate au, fuleʻanga taʻa ʻaupito e Lautohi Faka-Sāpate fika ʻuluaki ʻa Tonga ni. Sio mai kiate au. Ko hai e laione faʻahinga ʻo Siuta? ʻE kau tama lalahi ko ē ʻi mui. Laione faʻahinga ʻo Siuta ko Sīsū. Sio pē ʻa Sēkope he taʻu ʻe afe kimuʻa kia Siuta, ʻoku ʻi ai e laione hono manava. Meia Siuta kia Tēvita, ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi. Fānau, kotoa hoʻo moʻui kuo ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia koe pe ko hai koe. Naʻe ʻikai ko ha foʻi faingatāmaki naʻa ke haʻu ai ki he moʻui. Ko koe ko e tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua naʻe tuʻutuʻuni pea sāsāuni ke ke haʻu. Pea ko e tāpuaki ko ē ʻa e ʻOtua. Pea kuo ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia e meʻa ko ē ʻoku ʻia koe. ʻAfioʻi ʻe ia e meʻa kotoa pē ʻoku ʻia koe. Ka ʻoku ʻoatu e faingamālie ke ke fai tuʻutuʻuni ki he hala ko ē te ke fou ai. Te u ʻalu he hala ko ē ke u moʻui, pe te u ʻalu he hala ko ē ke u mate. Ko e tāpuaki naʻe ʻoange ki he fika fā. Fānau, ko e poini, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Masiva pē ʻetau tamai, fakaʻapaʻapa pē ki ai. Tala atu e tamai, ta ō ki ʻuta. Muimui hoʻo tamai ki ʻuta. Tala atu e tamai, fai e haka. Ke ʻalu ki peito ʻo fufulu e kulo, fai haka. Tala atu e tamai, mohe efiafi, mohe efiafi. Ko e tamai kotoa pē, ko e tāpuaki te ne ʻoange ki heʻene fānau kimuʻa pea pekia. Pea hokohoko atu e tufa tāpuaki ʻa Sēkope, ʻo aʻu ki he foha fakamuimui, ko Penisimani. ʻA talaange ʻe Sēkope, laka mai Penisimani. Pea haʻu Penisimani ʻo tuʻu hono tafaʻaki, pea ko e lea eni ʻa Sēkope kia Penisimani. Penisimani, ko koe ko e ulofi halu koe. Pongipongi te ke kai hoʻo halu, efiafi te ke tufa e meʻa naʻa ke maʻu. Ko hai ʻa hako Penisimani he Tohi Tapu ʻoku ke ʻilo ki ai? ʻI ai e motuʻa ko Saula. Hako ia ʻo Penisimani, talaloto pē ʻa Saula ki ai. Ko au ko e tupu Siu, ko e Fālesi, ko e hako ʻi Penisimani. Saula. Ko ʻene meʻa naʻe fai, ko e tō e kau Kalisitiane ʻo lau ki he pilīsone mo fakatangaʻi e lotu faka-Kalisitiane. Hangē ha ulofi halu. ʻEne toho e kakai ʻo lau ki he pilīsone. Pea ko ʻene fononga mai hala ki Tāmasikusi ke ʻalu ʻo hoko atu ʻa ʻene fakatangaʻi e lotu faka-Kalisitiane. Hā e maama kiate ia, pea tō ki lalo, pea lea hake, ko hai koe? Ko e lea eni naʻe ongo hifo mei he maama, fanongo mai. Ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. Pea liliu ai ʻa Saula ko Paula. ʻO ʻikai toe tuku ʻene hangē ha ulofi halu. Kae ʻalu ʻo papitaiso ia he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻalu mei he fale ki he fale ʻo tufa e kosipeli. Pea ne ʻalu mei he fonua ki he fonua ʻo ʻave ʻa e ongoongolelei. Fānau, ko e pōpoaki Sāpate Tamai ʻa e ʻaho ni kiate kimoutolu. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo e faʻē, ʻoku ke talaʻofa ai, ko e talaʻofa ko e moʻui fuoloa. Fakaʻapaʻapa pē ki he faleʻi faʻē fusi mo meʻa mei he Potungāue Moʻui, kai vesitapolo, fakamālohisino, mo e hā fua, mo e hā fua, mo e hā fua. Moʻui fuoloa, fakaʻapaʻapa pē ki hoʻo tamai mo e faʻē. Ka ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, te ke moʻui fuoloa, ko e lau ia ʻa e Tohi Tapu. Ka ʻoku ke fie moʻui fuoloa he kelekele, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Pea ʻoku ʻi ai e tāpuaki he nima hoʻo tamai te ne ʻoatu kiate koe kimuʻa pea ne pekia. Kuikui, kuikui ke tau lotu. Kuikui ke tau lotu. ʻE ʻOtua, mau fakamālō atu hoʻo tāpuaki homau loto fale. Hangē ni huli ʻōlive takatakai he tēpile. Hangē ni hoʻo fakahau fonu he ngaahi ngahau ʻoloolo. He ʻikai te mau mā ke alea mo homau ngaahi fili he matapā. Fakafetaʻi fakakoloa. ʻA ʻene hoko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai ha fānau he loto fale ʻo e siasi ʻoku fakaʻofa e ngāue. Mau lotu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, fakamolemole ʻo meʻa ivi, ʻeikina kimautolu ke mau tokanga ki he fānau. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai ki he kakai kotoa pē ko ʻene fānau. Ke pehē muʻa ʻemau tauhi ʻa e fānau ko eni. He ʻoku ʻi ai e nima, tāpuaki he nima ʻo e Tamai te ne ʻoange ki he fānau kimuʻa pea nau pekia. Toka ho Laumālie pea ke ʻafio, pea ke fakaivia, pea ke fakakoloa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻA e folofola himi hono ua, ko hono 366 himi. Ke tau hiva. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ne ʻaʻahi ki Siutea, ʻa ia ne ʻafio muʻa teʻeki ai ha meʻa. Naʻa ne ʻi he kamataʻanga nofo pē he kolōlia. Maʻu pē hono fuʻu huafa ko Folofola ia. kamataʻanga ʻa e langi mo māmani. Naʻa ne nofo he vavā feʻao mo e Tamai. Ko e meʻa ne talangaʻi, meʻa kotoa ne tuʻotuʻonia. Naʻa ne fakahoko mai, ko e folofola ia. Ko e anga ʻo e ʻOtua ko e maama ne pulou. ʻE naʻe tuʻu takai mei muʻa, haʻu ʻo poʻuli fau. Haʻu ʻa e ʻAlo ʻo tatala, hā e maama moʻoni ia. Huluhulu ʻa e tangata, ko e folofola ia. Nofo ʻa e kakai ʻo lau ko e ʻEiki fuʻu fefeka. Vave ke fai houhau manako ke tautea. Haʻu ʻa e ʻAlo pea hā, tā ko e koto ʻofa ia. ʻEʻa ʻaupito hono anga, ko e folofola ia. Veesi fakaʻosi. Teʻeki ke ongo mai ha leʻo he ʻOtua. Teʻeki ha feʻiloaki talu mei muʻa ʻi muʻa. Haʻu ʻa e ʻAlo ki māmani, lave ki hotau faʻahinga. Ko e leʻo he Tamai, ko e folofola ia. Monūʻia ka ko e tangata koe kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako. ʻIo, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko e Tamai ki he ʻikai mo e ʻio ʻo e moʻui ʻa e Tamai ʻo Tonga. Tāpuakiʻi e ʻOtua toputapu mo māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio he taumamaʻo, ʻoku tokaimaʻananga ʻi he houa ni mo e ngāue ʻoku tau feia. Tau ki he potu toputapu ni, fai lotu ʻo e huhuʻi pea mo e fakamanatu ʻo Faifekau Sione Tōmasi, 1826 ʻi Hihifo. Tau ki he Ta Pilinisi ko ʻAta, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua. Tau ki he Lakulu mo e kau tauhi fonua. Tapu atu Fakauho kae ʻumaʻā kātoa ki Pangai Lahi mo e fale matāpule. Tapu atu ki he Tangataʻeiki Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Fakahihifo. Tapu atu ki he Setuata Lahi. ʻOku ou fakatapu atu ki he siasi hono kātoa. ʻOku ou fakatapu atu ki he kau tamai kotoa pē ʻoku ke meʻa ʻi fale ni, mo e tāpuaki mo e koloa kuo fakakoloa ʻe he ʻOtua ʻa e falelotu ʻo e Huhuʻi, kae ʻumaʻā e vāhenga ngāue ni. Tau fakaʻapaʻapa ki Heʻene ʻAfio, ko e Tamai ʻa e fonua pea mo e puleʻanga, ʻa e siasi pea mo e lotu, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi Tonga pea mo māmani. ʻOku tau talamonū ke kei monimonū monitonu, pea lakalaka ʻi tāpuaki, pea fonofono kelesi ʻa ʻene maʻimoa he fonua mo e puleʻanga, ʻi he siasi mo e lotu, ke kei langilangiʻia ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he maʻimoa kotoa pē. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā hona fale. ʻOku ou fakamolemole atu he faingamālie ko eni, kau talangofua ki hoku fekau ke fai ʻa e malanga ko eni ʻo e Sāpate Tamai mei he falelotu ʻo e Huhuʻi. Folofola malanga ko Saame 1 veesi 1 mo e 2. ʻOku ou tokanga mavahe pē ki he kiʻi lea ko eni: Monūʻia ka ko e tangata koe. Monūʻia ka ko e tangata koe. Ko e ʻikai mo e ʻio ʻo e moʻui ʻa ha tamai ʻi Tonga ni. Saame 1 ko e matavae. Pe ko hai naʻa ne fokotuʻu e Saame 1 ki he tuʻunga ʻuluaki, ka ko e Saame ko e matavae. Ko e matavae ia ki he Saame kotoa pē ʻe 150 naʻe faʻu ʻo fokotuʻutuʻu he kēnoni ʻo e Tohi Tapu. ʻOku hangē ʻa e Saame ʻuluaki ko e tuʻu ʻa e tohi Sēnesi he ʻuluaki puka ʻo e Tohi Tapu. Ko e tohi Sēnesi ko e matavai ʻoku tupu mei ai ʻa e meʻa kotoa pē, pea fakakoloa ai ʻa e ngaahi tohi ʻe 66 he Tohi Tapu. Pea ko e Saame ʻuluaki, ko e matavai ia ʻe fai mei ai hotau malanga he ʻaho ni. ʻI he lea ʻe ua ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku ou tokanga ki he monūʻia. Monūʻia ka ko e tangata koe, tangata fē? Lahi pē ngaahi lea ʻa e Tohi Tapu ki he tangata. ʻI ai e lea ʻa e Tohi Tapu ki he tangata ko e ʻĀtama. Pea ʻoku ʻuhinga ia ki he tangata ʻoku ne ʻilo ko e meʻa efu ia naʻe tātānaki ia ʻe he nima ʻo Sihova ke ne hoko ko e meʻa efu, pea hoko ki ai ʻe Sihova ʻene mānava, pea ke hoko ko e tangata moʻui. Kapau ko e tangata koe ʻoku ke fanongo mai ki he lea ko eni, ko e fakamatala ia ʻa ʻĀtama. Ko e tangata kotoa pē ko e ʻĀtama. He naʻe mafao e nima ʻo Sihova ʻo tātānaki e efu, pea ne hō ki ai, pea ne hoko ko e kakano moʻui. Talamai ʻe he Saame ko eni, ʻikai ke ʻilo pe ko hai naʻa ne faʻu e Saame ko eni. Lahi ʻaupito e fakamatala ki he Saame ko eni. Ko e meʻa ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ko e Saame ni ʻa e poto. Kalia atu ki he poto ʻo Solomone, fakaoli. Kalia atu ki he poto ʻo Selemaia, mālō pē. Pea kalia atu ki he poto ʻo Tēvita, fakaʻofa. Pea tuku ʻe he kau faʻu, ko e Saame ni naʻe tohi ʻe he ʻāngelo, ko e pōpoaki ʻa e ʻOtua ki he tangata ʻi māmani. Naʻe pehē mai, monūʻia ka ko e tangata ko ē. Lea monūʻia ʻoku ʻi ai e ua e ʻuhinga. ʻUluaki, e tāpuaki mo e fiefia. Ua, ko e hangatonu mo e faitotonu. Kapau ko e folofola eni mei he ʻOtua, ʻoku monūʻia, pea tāpuaki, pea fiefia, pea hangatonu mo angatotonu mo māʻoniʻoni ʻa e tangata ko ē. Ka ko e tangata fē? Tangata ʻoku ne ʻilo naʻe ngaohi ia ʻe he nima ʻo Sihova. Faʻa ngalo pē ia tautolu, tau pehē pē tautolu ia, ko ʻetau tupu mei heʻetau ongo mātuʻa. Pea ʻi māmani, talamai ʻe he saienisi, koeʻuhi he ʻikai ke feʻiloaki ha tangata mo ha fefine, he ʻikai tupu ha tangata. Pea tau moʻua ai. Pea tau mamaʻo ai mei he folofola. Ka ʻoku ʻikai ko ia. Ko e tangata mo e fefine kotoa pē, ko e faʻu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻalu atu e fakamatala fakasaienisi ʻo ngata hē, ʻikai ke lava ia ʻo ʻiloʻi ko e hoko mai ha tangata mo ha fefine he manava, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tofa mai ʻi he Saame ko eni ʻo e poto e meʻa ʻe ua. ʻUluaki ko e ʻikai. Ua ko e ʻio. ʻOku talanoa he ʻikai. ʻA e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga haʻa manuki. Meʻa ʻe tolu. ʻOku tolu e faʻahinga hangatāmaki fakatonga. ʻUluaki, ko e fale hangatāmaki. Ua, ko e fakapopofala. Tolu, ko e matuʻu mei faʻitoka. Fale hangatāmaki, fakapopofala, matuʻu mei faʻitoka. Ko e fakaʻotuamate, ko e foʻi fakakaukau ʻoku fou mai ʻi hoʻo moʻui. ʻOku ou kole atu ke ʻoua te ke ala ki ai, he ko e fale hangatāmaki ia. Momeniti hoʻo ala ki ai, ʻe kofu koe ʻe he hangatāmaki. Ka ko e lao e fale hangatāmaki, ko ʻene takai pē ʻo feʻautaki, ko ʻene lava ai. Fakaʻotuamate. ʻI ai e ngaahi fakatātā te tau lau ki ai ʻamui. Ko e poini ke u tala atu kiate koe, ko e fakaʻotuamate, ko e foʻi fakakaukau. Pea ʻoku ʻosi fonu ʻa Tonga ni he fakakaukau fakaʻotuamate. ʻOsi, ko e kakai pē ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua moʻui, ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ʻiloʻi e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻiloʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kiʻi tuku pē ki tafaʻaki. Kae ʻomai e foʻi fakakaukau mālie ko e ngalingali ko e foʻi fakakaukau lelei ia. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ko e fakakaukau fakaʻotuamate, ko e fale hangatāmaki. Pe tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi. Faikovi ko e hala. Meʻa ko ē naʻa tau fanongo ki ai, ʻo ʻā e setuata ko e hala ia. Ko e hala ia ʻoku hopo ki ai ʻetau fānau mo e toʻutupu ʻo fononga ai. ʻI ai e fuʻu hala ʻoku lolotonga tofa ʻi Tonga ni he ʻaho ni. Faitoʻo konatapu, kava mālohi, fai angahala mo e hā fua. Ngaahi fuʻu hala ʻoku ʻilonga. Kolo kotoa pē, felāveʻi ai e ngaahi fuʻu hala ko ia. ʻOku ou kole atu, ko e hala ko ia, ko hono hingoa faka-Tonga, ko e fakapopofala. Nāunau e fakapopofala, ʻoku aʻu ki he fala hono tolu mo e fala hono fā. Ka te tau toki lave ki ai ʻanai, ki heʻene kakato. Hono tolu, ko e kakai mo e tangata ʻoku nofo he nofoʻa ʻo Haʻa Manuki, ʻoku nofo ʻo fakafekākeʻi ki he ʻOtua. Hono ui faka-Tonga ʻa e faingataʻa ko ia, ko e matuʻu mei faʻitoka. Heʻikai toe tuʻu ia ha meʻa. ʻA e ʻata ʻoku fakafepaki ki he ʻOtua, heʻikai toe matuʻu ia ha meʻa. ʻE toki matuʻu pē mei faʻitoka. Monūʻia ka ko e tangata koe, monūʻia ka ko e tamai koe, ʻoku ʻikai ke ne tali e fakakaukau fakaʻotua mate. He ko e fale hangatāmaki. Ua, ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi he hala e faikovi. He ko e fakapopofala. ʻOku ʻikai ke nofo he nofoʻanga ʻo Haʻa Manuki, he ko e matuʻu mei faʻitoka. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Lao, lao ʻo Sihova. ʻIkai ke toe lao ha tangata. Lao ʻo Sihova. Ka ko fē lao ʻo Sihova? ʻEkisoto vahe 20. Ko e lao eni ʻo Sihova. Ko au Sihova naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ki au. ʻI ai pē hotau ʻIsipite, Kolovai, Hihifo, ʻi ai pē hotau ʻIsipite. ʻI ai hotau ʻIsipite. Tau ʻaʻalo ko ē ʻa ʻAta ko ē ʻoku ʻave ʻaki ʻa e taumafa kava ki Pangai. ʻOku ʻi ai e lea ko eni. Ko Hihifo kuo laka, pea mahu ʻa Tonga ni. Meʻa pē ua ʻoku ou ʻilo, ko e vale pē mo e tuʻapiko. Hoku tupuʻanga, ko e tuʻaliku ʻo Valefanao. Tuʻutuʻuni ia ʻa ʻAta ki he vao tamanu. Pea ko e tuʻutuʻuni ia mei Valefanao. Pea ko hotau ʻIsipite ia. ʻA e fakafetaʻi ʻe fatufatu ʻe he ʻOtua ha tangata mo ha faifekau ke ʻomai ʻa e lotu ki he fonua ko ē. ʻOmi e lao ʻo Sihova. ʻUluaki ʻomai ʻe 822 tūʻuta ʻi Hahake, Kauhalaʻuta. Pea talitali e fatu ki Motulalo. Fatu ki Motulalo ko e tupu ia ʻia Mulikihaʻamea. ʻA ia naʻe fakapoongi ʻi Teʻekiu, 1799. Kae talitali e fatu, pea lau ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ola. Ka ko hono ola eni. Tupu ia fatu ʻa Tungī Halatuituia. Tupu ia Tungī Halatuituia ʻa Tukuʻaho. Tupu ia Tukuʻaho ʻa Tungī Mailifihi. Taʻane mo Sālote. Tupu ai ʻa ʻEne ʻAfio ko e Laʻā-kuo-tō. Tāufaʻāhau Tupou Fā. Tupou Nima. Tupou Ono. Hulihuli ʻo e tangata monūʻia. Naʻe ʻikai nofo pē he fakakaukau fakaʻotuamate. Kae tali e lotu. Pea fai mai e folau, aʻu ʻi ʻEua, aʻu mai ki Pangaimotu. Teuteu ke toe hifo ʻa Sione Tōmasi mo Sione ʻAsione ke fou ki Hahake. Angi mālohi e matangi, tolona e taula, tēkina e vaka mei Pangaimotu. Toki taʻofi pē he niu ʻaonofo. Fehuʻi he tohi hisitōlia, ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻomi e vaka mei Hahake ki Hihifo? Mataki ʻa Sihova. Naʻe ʻikai ko ha ivi ʻa ha tangata. Naʻe ʻikai ke fikaʻi ia ʻe he kapiteni. Fifili e kapiteni, tolona pē lā, tolona pē taula, kae aʻu mai ki he niuʻā hono fō. Fakamaʻu ai e taula. Pea hifoaki mai ʻa Sione Tōmasi mo Hasione ʻo fai e kovinānite ʻo Pouvalu he kolotau hena. Pea fehuʻi ai ʻe he ongo faifekau, te ke loto ke ma nofo heni ʻo langa e lotu pe ʻikai? Te ke loto ke maluʻi ʻema moʻui mo e ngāue ʻoku ma fai? Tali kātoa ʻe ʻAta. ʻA ia naʻe papitaiso ko ʻAta Siosaia. Ke tukuange e fakaʻotua mate. Kae tafoki ki he ʻOtua moʻui. He ko e uho ia ʻo e lao ʻo Sihova. Ko au Sihova naʻa ku ʻomi koe mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua kehe ʻo ua ʻaki au. Hifo ko e tāpuaki ʻa e hifo ni. Ko e tafoki mei he fakaʻotua mate ʻo tali ʻa Sihova ko e ʻOtua moʻui. Pea taha tofu pē. ʻIkai toe hano ua. Langa heni e lotu. Langa heni mo e ʻuluaki ʻapiako Nāsaleti ʻoku kei tuʻu, fakafetaʻi ʻoku kei tuʻu he ʻaho ni. ʻI ai hono fua. Toketā Huluholo Moungaloa ko e palesiteni ʻo e siasi. Palōfesa Sione Lātūkefu, Toketā ʻAhio ko e palesiteni ʻo e siasi. Kolovai, mau fiu he fakaongoongo mai mei Siaʻatoutai. ʻE hoko fakakū atu ha tangata ke ne monūʻia he tāpuaki ʻo e ʻOtua moʻui ʻoku pōlepole ai ʻa Hihifo. Manatuʻi hotau ʻIsipite. Ko Hihifo kuo laka. Pea mahu ʻa Tonga ni. Meʻa pē ua ʻoku ou ʻilo ko e vale pē mo e tuʻapiko. Ko e lea ia ʻa ʻAta ki he vaotamanu. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe ha poto mo ha ʻatamai heni. Mapelu e tuʻa ʻo ngāue mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō. ʻIsipite ia heni. Tali e lotu. Maama e muifonua ni. Tutu e maama. Ko e lea ko ʻene monūʻia ka ko e tangata ko ē. Hā e meʻa ʻoku tuʻusi ai Hihifo. ʻOku tali mai ʻa e kolisi he hulihuli ʻo e vaotamanu ke ʻaonga ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻE ʻosi eni e takatakai palesiteni konifelenisi ko ē. Ko hai ha taha ke hoko atu ai monūʻia ʻo e ʻOtua moʻui. Lao ʻa Sihova hono ua. ʻOku hiki ʻo pehē, ʻoua naʻa ke ngaohi maʻau ha tamapua fakatātā mo ha meʻa ʻi langi, ʻolunga na, mei lalo pe lolofonua. ʻOua naʻa ke hū ki ai. ʻOua naʻa ke tauhi ki ai. He ko au Sihova ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou ʻeke e kovi ʻa e mātuʻa ki he fānau ʻo aʻu ki he tolu mo e fā e toʻutangata. Fakapopo fala ʻoku aʻu ki he tolu mo e fā e toʻutangata. Ha taha ʻoku ne fai ʻiloʻi ʻa e ʻOtua moʻui ka ne pusiaki mo e fakaʻotua mate, ʻe tokoto he longa ʻi ʻolunga, kae aʻu ki he fala hono tolu mo e fala hono fā ʻene popo. Tama ʻo Siutasi. Talanoa ki ai ʻetau lēsoni. Tohi Ngāue, ʻikai ke lava ʻe loto siasi ke lau mai. Tohi Ngāue vahe 1 veesi 15 ki he 26, kae toʻo e konga ki loto, ka ko e konga mālie ia. Muimui holo pē ʻa Sīsū he ngāue. Fai atu pē, tokanga ia ki he kato paʻanga kae tuku e kosipeli. Akonaki ia kia mautolu kau faifekau. Faifekau, tokanga ki he kosipeli mo e folofola. ʻOua ʻe tokanga ki he kato paʻanga. ʻA e meʻa naʻe hoko. Tō pā fua ʻosi e toʻotoʻonga ki tuʻa. Mālie e Tohi Tapu, ʻikai toe kuikui ʻaki ha meʻa. Ka lau hisitōlia Tohi Tapu, ʻoku ʻomai e meʻa kotoa pē ke sio ki ai e tangata. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai toe fūfū ia. Tokanga ki he fakapopo fala. ʻOua toe ngaahi tamapua holo heni. Te u fakamanatu atu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha siasi hē, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha siasi hē, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha siasi hē, pē siasi hē, ko e siasi eni. ʻOua te ke toe ngaahi tamapua, kapau ko e tamai koe. Kapau ko e tamai Uēsiliana koe, fanongo mai. Naʻe tuku ke tali e lotu faka-Kalisitiane ʻi Tonga ʻEiki. Pea foaki heni e tauʻatāina. Pea langa heni e konisitūtone, pea foaki e 1875. Kae tuku e hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ke hifo ia ʻi Vavaʻu. 1875 Tongatapu, konisitūtone. Taʻu ʻe 100 mei ai, 1975, tā ʻe he ʻOtua e kolosi he kelekele Uēsiliana ʻi Haʻapai. Ke taʻofi e fale hangatāmaki. Ke tuʻusi e fakapopo fala. Ke taʻofi e matuʻu mei faʻitoka ʻa e fonua. Kāinga, ʻoua muʻa naʻa ke toe ngaahi ha tamapua ʻi heni pe ʻi lolofonua, ʻoua naʻa ke hū ki ai, pe te ke tauhi ki ai. Fele e tamapua he loto fale ʻo e siasi he ʻaho ni. Lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako. ʻI he lao naʻe fakalaulauloto ai ʻaho mo e pō. Kiʻi lea ko e fakalaulauloto. Talamai ʻe he Saame, ʻoku ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he matavai. Talamai ʻe Selemaia vahe 17, veesi 7 mo e 8. Monūʻia ā ka ko e mafi ʻoku ʻia Sihova ʻene falala. Ko Sihova hono paletuʻa. ʻOku ne hangē ko e ʻakau kuo tō ki he veʻe vaitafe, pea ʻoku ne lī atu hono aka. Fakamatala ia e fakalaulauloto. Ko e aka ʻoku lī atu ki he matavai. Fakasaienisi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku fai ʻe he aka. ʻUluaki ko e mimisi, pe ko e absorption. Ua, ko e fakaofi, pe ko e adsorption. Mimisi. Lī atu hono aka ki he matavai, ʻo ne inu e vai kotoa pē. He ko e vai kotoa pē ʻe fakakoloa ki heʻene moʻui. Meʻa pē ia, fakauhu mo e kau ngoue. Ko e taimi ʻuhoʻuha pē, ʻuiʻui e ʻakau. He ko e meʻa pē ʻa e ʻakau ʻoku fai ko e mimisi e vai kotoa pē. Pea ʻoku maʻuʻui. Pea ʻoku sai pē ia kapau ʻe ʻuhoʻuha. Ko e taimi ko ē kiʻi pakuka vai, pea pakupaku e funga e fonua, pea ʻikai ha toe meʻi vai ai. Ko e fatongia ʻoku fai ʻe he aka, ko e liliu ʻa e aka ke mataʻikole, ʻoku ui fakasaienisi ko e negative charges. Ko e liliu ko e negative charges, he ʻoku ʻi ai e positive charge ʻoku takai he kelekele. Ko e ʻuhinga e hingoa e kiʻi motuʻa fakasetuata fakakonifēnisi ko Haitolokena. ʻO Haitolokena ko e fatongia e ʻelemēniti ko ia, ko ʻene carry holo e positive charges ʻi he kelekele. Pea ko e anga e natula e moʻui, ka liliu ē ʻo nekativi, ʻe hanga he nekativi ʻo koleʻi e positivi, ko e fakalaulauloto ia. Fakalaulauloto ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko e hoko e nekativi mo e positivi ʻoku fakakoloa ia ki he moʻui ʻa e fuʻu ʻakau. Ko e tangata monūʻia he lao ʻa Sihova, ʻoku fakalaulauloto, ʻuluaki, lau e folofola he ʻaho kotoa pē, absorb e wisdom ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui ke fakakoloa. Ua, fakaʻilonga muʻa ki he ʻOtua, ko e motuʻa angahala kita. Lau e Tohi Tapu he taimi kotoa pē, Sihova, ko e angahala ʻoku masiva. Fakakoloa ʻeku moʻui he ko koe ʻoku ʻi ai e mohu kotoa pē. ʻOku fakafetaʻi ki he Palesiteni mālōlō, Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, ʻosi e ngāue tuku mai ʻene mataʻikoloa maʻa e siasi. Ko e Tohi Tapu mo e lau folofola. Pea kuo hanga ʻe he kiʻi ngāue ʻa e tangataʻeiki ko eni ʻo fakamanatu mai e absorption mo e adsorption. ʻUluaki, lau e folofola ke maʻu ha poto fakaʻotua, ke ke monūʻia ai mo ho fāmili. Ua, taimi ʻoku tau lau ai e folofola, ko e ʻiloʻi ko e angahala au. ʻI he himi 442, ko au pē he angahala naʻe tala pē ke u ʻalu atu ʻo hao ʻi ho taʻataʻa, ʻe hia matea ko au. Fakalaulauloto ia. Ko e tangata monūʻia ʻoku manako he lao ʻa Sihova, fakalaulauloto ʻaho mo e pō, ʻaho mo e pō. ʻOku ʻikai ko e sefi mo e paepae he ʻaho mo e pō he Facebook. ʻAho mo e pō, ʻaho mo e pō, hoku laumālie ʻoku masiva fau, ko e koloa pē ʻa e ʻAfiona. Tangata ko ē naʻa ne faʻu ko ē ʻa e fuʻu vaka ko ē ko e Titanic. Tangata ko Joseph Bruce Ismay. Tangata talēkita e kautaha faʻu vaka lahi ʻi Pilitānia. Nau feʻauʻauhi faʻu vaka. Pea faʻu mai ʻa e vaka lahi ʻe taha ko e Lusitania. Pea faʻu mai mo e vaka ʻe taha ko e Mauretania. Pea fakakaukau ʻe siana te u faʻu e vaka lahi taha ʻi māmani, ke ʻoua pē naʻa toe alea ia mo ha vaka. Pea faʻu leva ʻe he tangata ʻa e vaka ko ē naʻe ʻiloa ko e Titanic. Faʻu e fuʻu vaka fakaʻofoʻofa. ʻIkai pē toe ha vaka ʻe ofi ki ai. Pea nau ʻohake koula mo e meʻa kotoa pē, ke ne hanga ʻo fakaafeʻi e kau milionea kotoa pē ʻo Pilitānia mo ʻIulope ke heka ki ai. Pea ʻosi hono faʻu pea ko e ʻaho ko ē naʻe hufi ai ʻa e vaka kae teuteu ʻene folau, mo e kau tuʻumālie ʻo Pilitānia kuo nau heka ki ai. Pea ko e kiʻi lea eni ʻa Joseph Brian Ismay, Bruce Ismay. Not even God can sink my boat. ʻI he foʻi lea ia naʻe fakaʻosi ʻaki e faʻu vaka ko eni. ʻA e meʻa naʻe hoko, folau atu pē vaka, ko e foʻi ʻaisi pē. Pau pē. ʻAlu hifo e vaka. ʻOku lahi e fakaʻotuamate ʻi māmani he ʻaho ni. Tokanga ʻaupito ki he ngaahi meʻa fakaʻotuamate. Pea ʻoku tokanga mamafa e Saame ko eni. ʻOku ʻikai ha feituʻu ia e fakaʻotuamate. Ko hono iku pē ʻana ko e mate. Ngaahi tamai, tokanga muʻa ki he fakaʻotuamate. Ko hotau fonua ni, ʻoku kiʻi malangaʻi ʻolo ai ʻa e tokāteline ʻa e kominisi, ko e classless society mo e equality. Tokua ke holoki ʻa e tuʻutuʻunga ʻetau nofo, ke tatau e tokotaha kotoa pē. ʻI he fakamanatu atu ʻoku ʻikai ko ha tokāteline faka-Kalisitiane ia. Tokāteline ʻa e kominisi. Ka ʻoku ou tapou atu ki he tamai kotoa pē. Ka ʻoku fehafi ho fāmili mei he tokāteline fakaʻotuamate ko ia mo e mate. Fakafoki hoʻo fānau mei ai. ʻI ai mo e tokāteline hono ua, ʻoku malangaʻi he poto ko Karl Marx. Tokua, ko e kakai ʻoku nau hanga ʻo ngāueʻi e fonua ko e kau leipa. Pea fatu ai mo e kautaha ʻe taha ʻo ʻomai ʻenau mandate ʻo fokotuʻu mai ko e Fish Principle, ko ia ke liliu ʻaki e puleʻanga ko eni. Tokua ko e mataʻi ika ʻoku ʻalofi ʻe hono hiku ke ʻalu ki muʻa, pea tuku ke pule ʻa e hiku ʻi he ʻulu. Fakakaukau fakaʻotuamate ia, kāinga. Ka ko e hā ʻene fakaʻotua moʻui? Sio ki he konisitūtone ʻa e Puleʻanga Tonga, kupu ʻuluaki ʻoku pehē: Naʻe hā ko e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke tauʻatāina e Tonga kotoa pē ki heʻene koloa, ki heʻene lotu, ki heʻene lea. Meʻa ʻe tolu ko ia ʻoku ke tauʻatāina ai he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku Tonga pē ʻa Tonga ni he foʻi meʻa ko ia ʻe tolu. ʻOku ʻi ai e kau muli ʻoku nau ō mai ki Tonga ni ʻo toki maʻu e meʻa ko ia ʻi Tonga ni. ʻOku ke tauʻatāina ke ke lea, ʻoua pē naʻa ke lau kovi ʻe ha taha. ʻOkú ke tauʻatāina ki hoʻo koloa, ka ke fakatau haʻo foʻi ʻufi paʻanga 1000 ʻe taha, kae ʻikai ke moʻua koe halahaoa. Ke tauʻatāina ki hoʻo lotu mo e tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hanga ʻe he ʻuluaki fā ʻo tautau e fonua ni ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Tautau e fonua ni ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Naʻe hā ko e finangalo ʻo e ʻOtua? Tokāteline fakaʻotua moʻui ia, kau Uēsiliana. ʻOku ʻikai ko e fai ki he hiku. Kapau naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, naʻe ʻave ʻa e ʻū tō tapu, hūfanga he fakatapu, ʻo ʻai he hiku. ʻIkai ke fakaʻotua. Faʻu ʻe he ʻOtua pea ngaohi, pea tuku ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau he ʻulu ke tafe mei ʻolunga ʻa e lelei kotoa pē. ʻOku muimui ki ai ʻa e principle ʻo e moʻui ʻa e ʻakau. Kātoa e ʻū meʻa ko ē ʻoku nau mimisi mai ʻo fakaongo ki he laʻā. Pea ko ʻenau tuʻu, nau tuku kolōlia ki he ʻOtua. Saame 150, meʻa kotoa pē ʻoku mānava, fakafetaʻi kia Sihova. Naʻa mo e fuʻu ʻakau, naʻa mo e vaitafe, naʻa mo e ika ʻe taha, mo e ʻuʻua ʻa e moa he pongipongi. Nau fakamālō kia Sihova. Tokāteline fakaʻotua moʻui ia, kāinga. ʻOku lahi e ngaahi tokāteline fakaʻotua mate. Ko ʻene tataki kitautolu. Kau fakamanatu atu, ʻoua te ke toe fakafoki kitautolu ki hotau ʻIsipite. He fonua kotoa pē naʻe ʻi ai hotau ʻIsipite. Fakamolemole atu. Folofola, ʻuluaki fā. Ko au mo hoku fale, mo ha taha ʻe muimui mai ʻo taʻengata pea taʻengata, te mau tauhi kia Sihova. Ko e ʻuhinga ia e Saame ko eni. ʻOku hangē ko e matavai, ka ko e tamai ʻoku poto mo e tamai ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ʻoku hangē ha fuʻu ʻakau ʻoku tō ki he matavai. Pea ʻoku lī atu hono aka ʻo fakalaulauloto e ngaahi tāpuaki fakaʻotua. Ko e kiʻi fakamui mānoa e Saame ʻoku mālie ko ʻene pehē mai, neongo pe ko e hā te ne fai, te ne monūʻia pē. Ka ke ʻalu ki tahi, te ke fiu hono taʻofi e ika. Ka ke ngoue, ʻe fonu ho feleoko. Ka ke ako, te ke fiu he tānaki e pale ʻo e kapiteni ho fānau he ako. Ha meʻa pē ʻoku ke fai, ʻi hoʻo falala ki he ʻOtua, mo hoʻo manako ki he lao ʻa Sihova. ʻOku lahi ʻaupito e takuanoa e huafa ʻo e ʻEiki. ʻOua ʻe takuanoa e huafa ʻo e ʻEiki. Tauhi e Sāpate ke tapu. Ko e tapu ko ē ʻa Sihova e Sāpate, ko e tapu ia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku ʻi ai hano talaʻofa. ʻOua naʻa ke fakapō. ʻOua naʻa ke tono ʻunoho. ʻOua naʻa ke kaihaʻa. ʻOua naʻa ke fakamoʻoni loi ki ho kaungāʻapi. Pea ʻoua naʻa ke manumanu ki ha meʻa ʻa ho kaungāʻapi. Talamai ʻe niʻihi ia, fuʻu motuʻa e meʻa ia ko ia. ʻOku ou kole atu fakamolemole kau Uēsiliana. Motuʻa pē ko e teʻeki ke tau ala ki ai ʻo moʻui ʻaki. Ko e lea ia ʻa e poto. Ko e pōpoaki ia ʻa e ʻOtua, ko e Tamai ʻa māmani kātoa. Maʻa e tamai kātoa pē, he fakamanatu ʻo e Sāpate Tamai ko eni. Kapau ko e poto koe, ʻoku ke monūʻia. Pea ko e monūʻia ko ia, ʻoku ʻikai ke tali ia mei he kahaʻu, ʻoku hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Siope. Siope, fakaʻau ʻene fakamanu, mole mo ʻene fānau, aʻu ki he taʻanga hono mali, lea kovi ki he ʻOtua ka ke mate. ʻA e tali ʻa Siope. Maʻu koā lelei taʻe maʻu mo e kovi. Fakaefuefu ʻa Siope, he funga efu mo e efuefu. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e Uēsiliana ia ko e kakai, nau maʻu e ngeʻesi ʻo e lotu. ʻOku nau tangi atu ke maʻu hono moʻoni ko e anga fakaʻotua. Pea ʻoku ʻikai ko ʻeku malangaʻi au e Uēsiliana, ko ʻeku malangaʻi ʻa e tokāteline fakaʻotua moʻui. Kapau ʻoku ke fie monūʻia, tokanga ki he lao ʻa Sihova. Kapau ko e tamai koe, Fakatonutonu e moʻui ki he fekau ʻa e ʻOtua. Te u toe fakamanatu atu, ʻoange muʻa ha fānau ke hoko atu e tāpuaki ʻi he ʻapiako Tohi Tapu. Ke hoko atu e tāpuaki ʻo Nāsaleti, naʻe muimuiʻi ʻe he Palesiteni mālōlō mo e palōfesa. ʻA e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e ʻaho ni. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto he ʻaho mo e pō. ʻE pōpoaki ʻa e ʻaho ni. Te ke hangē ha ʻakau kuo tō ki he matavai, ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, pea ko hono lau ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pe ko e hā ha meʻa te ke fai, ʻe monūʻia pē. Ko e ʻikai mo e ʻio ʻo e moʻui ʻa e Tamai ʻo Tonga. ʻĒmeni. 390 e himi mo kātaki ʻo meʻa hake tau hiva. ʻE ʻOtua Māfimafi, poto pea aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tuku ke ne mafeia ʻene ngāue fulipē. Tuku ke ne monūʻia hokohoko ʻaho pē. Tuku hono ngaahi fili ke movetevete pē. Tuku ʻenau tuʻutuʻuni ke liliu ke vale pē. ʻI he veesi ko eni, ʻoku ou kole ki he Faifekau Pule fakamolemole ʻo fai ʻetau lotu. ʻEiki, ʻai ke fuoloa ange mo ha ngaahi taʻu, tau fetuku ʻa e koloa, tauhi homau hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou. mafi. Ko e ʻOtua mohu koe. Ko e matavai moʻui. Ko e matavai ʻoku mapunopuna ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Fakafetaʻi atu ʻi he ʻaho fakakoloa, ʻaho fakamanatua ai siʻi ngaahi tamai, pea mo ʻenau tataki, pea mo ʻenau fakaʻutoʻuta, pea mo ʻenau moʻui fiefia, ʻo hangē ko e kaveinga lotu ʻanehengihengi na. Tuku ke hoko e ngaahi tamai ʻo Tonga ko e ngaahi tamai ʻoku maʻumaʻuluta ʻenau tauhi ʻa e ngaahi fāmili. Ko e ngaahi tamai ʻoku nau fakatupu fiefia ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Ko e hoʻatā ko eni monūʻia ʻa e falelotu Huhuʻi. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ko e monūʻia ha koloa ʻosi momole, ka ko e monūʻia ʻi ha tangata ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ko ia ka ko e tangata monūʻia ʻa e tangata ko ē ʻoku ʻikai tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi. Fonua tui ʻOtua Tonga, ka kuo fetoʻoaki ʻi he ngaahi ʻaho ni. Mau lau pē, ko ʻemau ʻilo ki he ʻAfiona, ko ʻemau tui ia. ʻIkai, hala ia. Ko ʻemau tui kia Sihova, ko e ʻOtua moʻui, ko e pau ke mau fakalaulauloto. Ko e fakalaulauloto, ko e moʻui ʻaki, mānava ʻaki, pea nofo maʻu ʻia Sihova ko e ʻOtua moʻui. Palopalema ia ʻa Tonga he ngaahi ʻaho ni. Mau ʻilo fakaʻatamai ʻi he Tohi Tapu mo e folofola. Fē ko e folofola ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione, ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa e Folofola, ko e ʻOtua ia. Mau kole fakamolemole atu ʻe ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke mau fakalaulauloto ʻia Sihova ko e Folofola. Ka ʻoku mau ʻilo ʻaki pē homau ʻatamai. Mau lea ʻaki pē homau ngutu, pea tā neʻineʻi ke masivesiva, pea longoaʻa ʻa Tonga ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko ʻemau ʻilo ʻaki pē homau ʻatamai ʻa e folofola. Mau lea ʻaki pē homau ngutu, tapu pea mo e ʻAfiona. Ka ko e tuʻu taula ʻemau tui ʻiate koe Sīsū Kalaisi, mole. Mole ia mei Tonga he ngaahi ʻaho ni. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e folofola ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai lau e tangata monūʻia koeʻuhi ko e palōfesa ʻi he ako fakateolosia mo e ako fakaʻakatēmika. Mālō, mālō pē ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa e monūʻia ia ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni. Ko ha taha lauvale pē he fonua, ko ha masivesiva pē, pe ko ha tangata fusimoʻomo, ka ʻoku tuʻu taula. Pea ʻoku ne fakalaulauloto ʻi he folofola ʻa Sihova, ko e tangata ia ʻoku monūʻia ʻi he pongipongi ni. ʻEiki, ʻoku mau fakaʻamu pē, ko homau fekau lelei ia, ke mau foki mo ia ʻi he pongipongi ni. Fakalaulauloto he folofola ko e ʻOtua, ko e fakalaulauloto ko ia, ko e moʻui ʻaki, ko e mānava ʻaki, ko e tuʻu taula ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ʻemau fou, ʻemau langa, pea mo e meʻa kotoa pē. Pea kapau ʻe tuʻu taula ʻemau tui ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe hangē ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai. Ngaahi tamai ʻa ʻEiki, mau fakaʻamu ke pehē ai ʻa Tonga he ʻaho ni. Ngaahi tamai ʻoku tuʻu taula honau ngaahi aka, ngaahi mangaʻi vai, ka ko e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOmi ai e ngaahi fua melie ko ia, ngaahi loto fale, ako ʻa e fānau, fua kavenga ʻi he fonua mo e lotu, ngaahi tapa kotoa pē, fua tōʻulu ai ʻa e moʻui. ʻEiki, mau kole fakamolemole atu, mau lavea, mau lavea e folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku fakafukahi vai pē ʻemau tauhi ʻa e folofola ko koe Sihova. Tuku pē muʻa ʻe ʻOtua ka ha mau tutuku ʻi he pongipongi ni. Mau feinga, mau fakalaulauloto, ko e fakalaulauloto ko ia, ko e moʻui ʻaki ʻa Sihova ʻi he taimi kotoa pē. Mālō hoʻo fakafaingamālie hoʻo faifekau, lava mai mei he ʻapi ko Nafualu, tuku homau koloa ʻi he pongipongi ni. Mau fakaʻamu pē ko e teu tangata, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOua naʻa tefito ʻi he fakafukahi vai pē ʻa e teu tangata. Kae uhuʻi ʻa e toʻu tangata ʻo Tonga, teuʻi Nafualu. Ko e toʻu tangata ʻoku moʻui pea tuʻu taula ʻa ʻenau tui ʻia Sihova ko e ʻOtua. Monūʻia siʻo tamaioʻeiki, monūʻia hono fāmili, pea monūʻia ʻene ngāue ʻoku fai koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo Tonga pea mo homau fonua. Tāpuaki mai pea mo e siasi ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻAfio mai ai ko homau ʻOtua, nofo atu ko ho kakai. Lotu kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻofa atu kimautolu he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.